Unammisussat tulliit piareersarujoorput. Sisimiut kiattorujussuuvoq. Oqorsaqqajuaannarnikuullunga massakkut oqorsaatikka annikillillattaavakka kiangaarmat. Uanngaanniit unammisut oqaluttut ilaatigut ersarittagaarmata nuannertarpoq aamma tusaasinnaallugit. Maligiarpaarlaangavunga. Tujuluaraannanngortunga eqqanni attallaalersorpoq. Ilumut. Periarfissakittaarnikuunermi. Tassa uku piariingajaliivipput. Sannguaq qalikkarakkit Sinni piareerluinnarmoq aana takkuppoq tassa inersimasuni unammisuni kingullersaallutik unammisussat Nuummiut hold 1-ii. Taakkulu aamma pissanganassapput Sisimiormiut hold 1-iinut qanoq sanillersuunneqarsinnaassanersut. Tassaasut Sinni Tobiassen, Ujarneq Tobiassen aamma Christian David Josefsen Ari. Ari, aatsaannguaq unamminani uani eqqatsinni ikkorpagami. Ilisarinngilara massakkullu ilisarisinnaallunga. Nammineerinngikkaangata. Ilisariuminaatsinneruatit. aqqusasoq maannakkut. Atagooq. Ujarneq Tobiassen. Aap, Ujarneq. Tamarmik qajareqalutillu tuiligissaaqqaat. Salalluakkanik qajaqarlutillu tuileqarput. Inissinnissaminnut isumaqatigiittaqattaarput. Sorliussanersoq kina. Tassa Nuummimi najugaqariarama ulluinnarni aamma takullattaakkajunnerusaarpakka qajartortut. Tassa sungiusarlutik immaqa aamma ilaanni nuannarai sungiusarniarneq immaqa pivallaanngikkaluarlugu. Tassa aamma tamaani taamaassimassapput. Aap, tassa taamaappoq. Immami piareersimaleriarmata aammalu naliliisartut Paaraarsumik maaniikkallarama aamma Paaraarsumik kinngusaqattaarujoortut. Aamma naammattoortarnikuuaat siumorlugit. Aamma taamanikkut kinngusaartugut takusarsimassavatsigut. Ilaa, uffami. Ilumut. Piareeriarussi minutsit aallartinneqassapput. Piareerpisi? Innaqatsineq aalatsilluni. Illuanummi. Kusan. Tikinngitsiartut Kaaleeraq uaneeqatigalugu tassa qasuersaartarsimapput piniartut qanga taamatut. Aap. Sinittarsimallutillu alla. Tassa nalaasaarneq taamatungajak aamma isikkoqarpoq. Ukua pukutsumut ilillugit aamma pummanut inillugit aamma taamatut qasuersaartarnikuusimapput assersuunneqarsinnaavoq aamma soorlu innaqatsinermut. Taava massakkut soorlu palluussineq tassa paartornermut takisuumullu ingerlaarnermut soorlu kiagulersimagaanni nillarsalaarniarluni taamatut palluussisarsimapput. Kinguffik paarlallugu nerpattaatsugu. Taava una kinguffik paarlallugu tassa kinngusaarnermi ajornannginnerpaaq taasartagarput taavalu kinngusaartaleqqaanut ilinniutigineqartartoq. Kinguffik paarlallugu. Tassa. Pakassummillugu. Pakassummillugu taanna aamma. Tassa soorlu qaannap isataani arlaannik katataqarsimagaanni, nakkaasaqarsimagaanni kinngusoorlunilu tassa tigoriarlugu taamatut pakassummillugu makittoqarsinnaavoq. Tassa kinngusaariaatsit ukua siulliit ajornannginnerit kusanartorujussuarmik makkaavaat. Siukkut pallortillugu masikkut. Aamma ingiaqatigiilluartorujussuupput. Suu. Tassa kimumut nalugineqarsinnaavoq silammut sarfartoq. Tassa sinikkiartulereerami. Illuanummi. Akanna takusinnaasatsitut Ari tuiminik mianersortorujussuuvoq. Tuini mianersuuttorujussuuvoq. Arraa, anersaartunera. Tusaaleriasaarpoq. Siukkut tunusummillugu. Ja. Sukkanngikkaluamik sissukkaarujoortaramik inisseqqilaalerput. Aap. Una assorujuk soorlu kiassaa kialaanngua. Siukkut tunusummillugu. Kissattutit uanga nillertikkama. Tujuuluaraannaallua. Aappaattallaarsualerluni. Misileqqissavisiuk? Soormitaava, naa immaqaana Arip makilernermini sapangilaaraa. Tassa mianersortorujussuusoq Ari malunnarpoq. Tuiminik. Ittuanummi. Misileqqissavisiuk? Arlaat iluatsinngitsoorpaa. Nå, Sinniimuna paatimik kallua ajulaartumik paarisimagaa. Taamaammat misilitseqqikkaat angajuata naqqippaa. Kingukkut tunusummillugu. Paatip kallua tuermillugu illuinnarmik. Illuanummi. Assut. Ai. Sapangitsooramiuk Sinniip. Soorluuna Sinniip tuiliminik ippigusuttoq. Ataasiakkaarlutik tuilik kingusaaramik tuili atukkani atunngilaa. Taamaammat tuiliminik ippigusuttorujussuuvoq aamma malunnarpoq. Ataasiakkaarnermi kingusaarnermininngaanniit oqimaasarnerulaartoq. Ammortuinnaq qajaq pusivillugu. Aamma apeqqutaasorujussuusarami tuilik. Masikkut aalatsineq. Aaliuna ippassaq takisuumik parruttoq. Soo. 6 minutter 30 sekunder. Tassa unammersuarneq tamaat unammineq sakkortoorujussuusinnaasarpoq unammissutit assigiinngitsut unammissutigineqartaramik. Tassa qeqqaniittoq kingusaarnermi aqutsisuusarpoq. Tassanilu aqutsisuuvoq Ujarneq Tobiassen. Aamma malunnartumik tassa aquppai ilani. Sinni aalatsineq. Tuiliminik ippigusuttorujussuorpasippoq. Taatit. Tallit paarlatsillugit paaseqarluni masikkut. Arap ilani oqarfigivai. Eqqissisimakannernerusumik ingerlasinnaallutik. Tassa tuilia ammarpallattaarsimarpaluppoq. Suu, soorluuna Sinniit Kinami saatigut puilimminik imattoorpasittoq ippigusuppasikkami aamma oqimaarsalaarluni. Aarimmi. Oqaatigivaa tuilik oqimaagilaarlugu. Tallit paarlatsillugit paaseqarluni masikkut. Aallarteqqammiinnarpoq. Aarip ataasiakkaarnermi kinngusaarnermini aamma eqqaavaa sivisulaamik puisiamiani tuileqarsimannginnami. Tuilik atukkani orsorterneqarpallaarsimanerarlugu assut orsorsunni naamallugu kinngusaareerami meriatallassimasoq. Iluatsippaat. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Assut nuannerpoq uku isiginnaarlugit tassami. Ari. Ukiorpassuit qajartorpareerluni tassa Sinniikkut Ujarnillu ataataat Pavia Tobiassenip ukiorpassuit aamma kinngusaarnermut iligiikkaarnermut iligisaqarnikullugu massakkut erneri ilagigami. Siorna aamma nuannersorujussuuvoq Pavia Tobiassenip tassa ernini marluk ilagalugit iligiikkaarlutik kinngusaarlutik pissartanngoramik. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Qaannap ataatigut aalatsinertut isigigamikku. Qaannap ataatigut ipilaassagutsigit akulikinnerusuni. Tassa dommerininngaanniit oqarfigineqarput misileqqissagaat tassa ipilaarlugu paatit akulikinnerusunik ipilaarlugit ingerlanneqartussaagami Sinniip soorluuna aalatсisimanera dommerininngaanniit akuerineqarani misileqqittariaqarpasileraat. Tassa paataanut uisasutigut ila takusinnaavaat qanoq periuseqarnersut paataat aalatinnerani. Aap. Naap. Aap, tamarmik iluatsippaat, kusanaq. Qaannap ataatigut ipilaarlugu kusanaq. Ee. Angajullersaasaari. Dommerisaallugit oqarfigaani pitoorujussuarmik qanoq ippa. Ee. Naa. Naa. Tassa Ujarnerup iluatsinngitsoorpaa. Misileqqissagunikku ilimanarpoq. Qaangiinnarpoq. Attortillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisillugit. Attortillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisillugit. Sisamariarpaat tamarmik. Tassa iligiikkaarnermi, iligiikkaarluni kinngusaarnermi sisamat ajunngitsorujussuuvoq. Sisamariaramikku. Sisamat anguniarpalunniarlugit oqarpoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sinniip paatinisapanngikkamigit ilimanarpoq misilitseqqissagaat. Nerpattaatsuup assakaaneq 10 sekundit iluanni. Atortiinnarpasippaat. Nerpallartillugu assakaaneq. 10 sekundip iluani. Qassinik immaqa ukioqarpa? Ari. Cirka. Peqaaripajaarpat? 47-ulissaaq. Taava uku ilagisai 19-it 21. Peqaaripajaanngillat, marloriaat sinnerlugu ukioqarpoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Kusanarluinnartumik tamarmik kittaaripput. Arikkunuku atorsaatilu utoqqaliartorpasinngitsut. Uniungaarakku illarnarivara. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Avataq isserpiutaqqaaneq qaannap sinartuani talerullugu. Nå, avattamik. Avataq isserpiuttaqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Akanna skærmimi takusinnaasatsinni Sinni, Ujarnerup. Puttasut tikissimalerpai tassa avatsissalluni. Avataat assut uku kusanarput. Assorsuaq ippassaq alakkarterakkit. Kusanartorujussuupput, suli kukittaqarput aamma avataat. Sanalluagaarpasittorujussuupput. Sukannganngittajoornikuugami ataasiakkaarnerminni. Ullumikkummi qanoq issappat? Soorlu sukanganera ajorpasinngitsoq. Tassa aamma illit massakkumut ilisimalernikuuat Avatap unnera qasungasimagaangami qanoq ajornarnerutigisinnaanera. Ataasiakkaarnerit uku isiginnaaratsigit aallakaatikkatsigit. Takusagut malillugit. Kusanaq. Siulliup tassa avatarluni illuttut makippai kusanartorujussuarmik. Seqineq arriusami suernera nillatsilaalerpoq. Immaqa unammilluni seqinnerinnerpaanngitsoq iluartassaaq. Immaqa. Ilaanni kisianni aamma kissalaarnera soorunami iluaqutaasarpoq. Immaqa unammineq sorliunersoq apeqqutaasarpoq. Soorlu kinngusaarluni seqinnersumi soorlu iluarnerpaasarpoq. Uannut naluara allat. Qanoq iluaritiginerusarneraat. Tassami assigiinngitsunik iluarisaqattaratta. Joo. Naak kinngunikuunngisaannaraluarlunga. Periarpoq. Yes. Kusanaq. Massakkut. Avataat inigisaminik nikinngivippoq. Aarip avatserluni illuatungaanut makippaa. Jaaffitsiorpasittoruna avatalersuisoq. Suu. Aari piareereerpoq aamma. Sinni immaqa periareerpat tassa. Aap. Avataq. Massakkut Sinni. Sinni piareeriarpat. Sinni piareeriarpat. Aari. Kusanaq. Iluaqqinnamik. Ajornanngitsuppasittaqaat. Suu. Pikkorilluinnaraangamimmiuk tassa ajornanngitsuaqqat isikkoqartittaraat. Suu. Nassaappalersimapput. Qaamagami. Qasungagami avataa. Taamaakkaluartoq iluatsippaa. Takusinnaavarput makereerlugu avataa suli illuanut pinngitsoq. Tassa qasungalaaraangamik ajornarnerulaartarami kisianni ajornartorsiutigivallaarnagu Arip makippaa. Aatsaat iluaqqinnaammik qilersimavaa. Suu. Immaqa una qilikkani taqqaanut qileriarlugu taqqaasaaniittoq sukaqqittuugaluaruniuk ajornannginnerulaassagaluarpoq sukanganerullunilu. Ai. Kittoqarpasippoq qallunaasaq. Avattaminngaanniit kittoqarpoq aajuna. Kittoqanngilaq iluamik-una qilerneqarsimanngiinnartoq. Yes. Tassa taanna pereeramikku paatitik taqqaminnut ileriarlugit Norsamik periagassat, makeriagassat pisussanngussavaat. Pissanganassaarlu Arip tuini mianersuuttorujussuugamiuk pallortillugu makeriagassat pissanerai. Tassa Masikkut kingukkullu. Tassani tueq assut atorneqangaatsiartarami kisiannili Arip tuini assut mianersuullugu. Pissanganassaarlu taakku perusussanerai Sisimiormiullu hold 1-inut sanilliullugit qanoq pointigut nikingatigisinnaanerat aamma pissanganassaalluni massakkut periagassaat tassa sapernarsiartorput. Takussavarput Norsamik Masikkut perusussaneraat. Arip mianersuuttorujussuugamiuk tuini. Uani rekordiliisoqarnikuugami soorlu periarfissagissaarlunga taama angusai qaffasinnissaanut. Taamaakkaluartoq kisianni ataasiakkaarnermi pointit qiviassagaanni Arip pointi qaffasinnerpaannginnamik. Taamaammat taanna aalajangiisuusussaavoq naak ukua Ujarnikkusinniilu pointi qaffasikkaluartut. Arimmi tassa ukua pallortillugu Masikkut kingukkullu qaangiinnarniarpaat Arip tuini mianersuukkamiuk. Tassa imaappoq nerfallaallugit makeriarlugit aamma assammik nerfallaallugit makeriartussaassavaat, pallortillugit makeriagassat tamarmik qaangiinnassavaat. Takisuumik parrunnikuullutik assut. Qasujaaqaat. Aap. Tamarmik. Jaa. Assak peqittugu masipput bordtennissiartaraat tuullugu. Hej, Gummibåd! Bordtennissiartaraat. Tassa assak peqillugu nerpallaallugu. Periartussaassavaat ukua pallortillugit makeriagassat. Tamarmik qaangiinnarnissaa tassa ilimagaara. Arip tuini mianersuunnermut. Annersisimanngikkuniuk, pillutisimanngikkuniuk arlaannik peqquteqarsimasinnaavoq immaqa ila. Aamma ukiualunngoramik tassa tuini ippigisarlugu. Aamma nerlunngikkukku tuimigut aamma suliaritinnikuugami. Taamaammat mianersortorujussuuvoq tuiminik. Bordtennissiarsaaraa atulinngikkallarmat taamaniarpara taamanikkut ujaraaqqani aamma tigummisserluta. Taamatut makeriagassat makittarnikuullutigu. Kiviuaannartarmat immaqa. Puttasinnaasunik taarserneq. Luara siunissami aamma ujaqqanik puttasinnaasunik igisaqalerumaarnissaq. Imaanna. Tamarmik kusanartumik makippaat. Tullinnguutissavaallu ujaqqamik tigummisserluni nerpallaallugu. Ujaraakullaallutillu. Assakkaajunni iluassoq. Ukua massakkut ujaqqat atugaat angerujussuanngillat. Siornatigut atortarnikuusagut marloriaatingajammik angissuseqartarnikuupput. Qimaangaatsiartuusut eqqaamavakka tassa ukua cementiusarujussuit atortarnikuugatsigit. Ipperninik pulaartunut ulikkaavippoq. Soormita ippernut maqaasineqarpakka. Kissaatitsineq ukua. Taava piumagunik taarsersinnaavaat? Ujaqqat. Ujaqqanik katerseqataagama kanani tassa oqimaaqatigiissaarlugit katersorpagut angeqqatigiiaartillugit. Aamma tigummiuminarnersiorlugit katersigatta. Ujaqqamik pereerunikku. Ilimanarpoq aamma ikusaannarmik niaqoq pukusuppatillugu periassagaat. Taamaaseriarlutik pusilluni paarneq nusutsinnerlu kingullersaallugu. Ai, aqit makinngitsoorpaa. Ujarak naaminut ileriarlugu paatinik makippoq Ari. Ujaraatiminnut paarlaapput. Aap. Paarlaatingajapput. Nå. Aqit makinngitsoorpaa. Tuilini niaquata nalaani allunaasaq inissippassikkaa. Arimuna Tuilimi niaquata ungarutaa katatoorutigigaa iluarseqqikkaa. Angerlap Tuilia atoramiuk. Aana periagassat tullianut ingerlaqqipput, tassa pusilluni paarneq. Tassa pusilluni paartussaq siulleq Ujarneq Tobiassen. Ja, nice. Ammartuupajuuvoq aamma Ujarneq. Qanorluunniit makittoqarsinnaava? Aap. Makeriagassaq sunaluunniit makinneqarsinnaavoq pusilluni paarnermi. Kisianni tassa pikkorinnerit qaannap ataatigut ipilaarlugu taamatut tigumminera tigummiinnarlugu makittarpaat aamma isigiuminarnerusarami. Soorlu takugipput Ujarneq Tobiassen pusilluni paareerami qaannap ataatigut ipilaarlugu makippaa. Siullunilu periassaaq Christian David Josefsen, Ari. Illuarit. Ajattaannartarakkit sunaaffa itumanni. Itumanniittoq. Aamma piniarnigu itumannigu aamma toquppiuk. Aja. Unillersimavoq. Kiassaatinngisarput. Pissanganaq aamma ari. Qanoq ingerlassanersoq. Suu. Ujarnerminngaanniit naannerulaartumik Ari pusilluni paarpoq, kingullersaallunilu periassaaq Sinni Tobiassen. Ippassaq qasumiakullugu unnuaqeqqariartulersoq angutit uku unammisut kingulliit paarmata aamma illaleraluaqaagut. Tassa oqaatsit ulluinnarsiutaanngitsut qajartornermut tunngasut oqaatigigakkit paatsoorpasikka. Soqiviarama paatsoorpasillutit illerlutalu. Ilisariniarsarigatsigit seqinermi aamma takujuminaakkamik unammisut ilaat paataasa muli. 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 Ilisarsorpalulu. Qiviarlugu. Aammaluunniit mulikkaalaarpaluk. Imaallaat puigorsinnaajunnaarlugu aamma ilikkarpakka. Aap. Aallarpoq. Qaannani takugaangavit tassa. Takusinnaanngussavatit paataasa muli. Suu, aamma ingerlalluarpoq. Suu. Tassa imannak peqilluarlutik ingerlasarput iluani. Iluarnerpaasarput suu. Kisianni soorlu aana. Aamma angallassanerpukkami. Sinni pusilluni paarlualaartorujussuuvoq angajumisulli. Taakku oqanngiinnarami taakku internationalit unammimmata. Aap. Ima Heinzip muli mikisunnguaq. Tyskit muli mikisunnguaq. Oqarnangalu illaannarpunga. Aap. Isigileriarakku mulikitsunnguaq. Nusutsissanerlutik. Unammissutinik kingullerpaaq tassa nusutsinneq kinngunani iluarisamut. Isiginnaariat unammissut. Taakku maannakkut takusinnaavugut sissiukkami tamaani immaqa inuit qanoq innersut periartoqannginnerini. Imaallaat aamma takulaartoq uagut asseqqasarami takusinnaasannginnatsigit. Suu. Tassa ilimagilluinnarpara nusutsinneq pissagaat tassami pissartanngorusussagamik aamma pissartanngussagunik nusutsinneq pisariaqassagamikku. Aamma tamarmik sapersaatiginngilluinnarpaat nusutsinneq. Arip aamma nusutsinneq misilittagaqarfigilluareerpaa. Aamma ukua nukariit sapersaatiginngilluinnarpaat nusutsinneq. Assut pissartanngorusussagunik nusutsinneq pisariaqassavaat. Aarimmi aana nusutsissutaasussaq qallunaasaq piareersarpaat. Aajuna pakkutaaqarluni ingerlanikoq. Aap. Maaseeraq. Maasinnguaq. Aap. Maaseeraq, Maasinnguaq. Maasinnguaq. Aap. Qilerteqarami ilisarnartorujussuusarpoq. Pakkutani peertupaluugamiuk. Aqqutaani pitsianngitsorlu kinngorpalulluni. Suu. Ai, ai. Akulloqqussimanngilaq. Arip naqqippaa. Akulloqqussimanngilaa-gooq. Tassa ilimanarpoq Norsaq taqqaanut akulloqqussimanngikkaa. Takusinnaannginnakku maanngaanniit. Naamik ajoqasinngikkunaraluarpoq. Tassa ataasiakkaarlutik kinngusaarnerminni Ujarneq kusanartorujussuarmik nusutsinnikuuvoq. Aammalu angallat sukkasoorujussuarmik saneqquttarami. Aamma qularnanngilluinnartumik massakkut nusutsileruni kusanartorujussuarmik nusutsissasoq ilimagivara. Aap. Ai, aallarnerluttoq. Tassa uani kukkussutigigamiuk paatini inissinnerluttuulaaramigit. Tassa paatit innanngarittussaagamik. Taavalu qajaq uertinnerulaalaannguarsimasuuguniuk ajunnginnerusimassagaluarluni. Paatini aamma, paatimi una qullasinneq, suli qullasinnerulaarsimasuuguni ajunnginnerulaarsimassagaluarami. Atsitsippallaalaartooramigit aamma paatini Inissinnerlulaaramigit taamaalilluni kinngusoorpoq. Aamma sapersaatiginnginnamiuk. Misileqqinniassapasippaa. Misileqqileruniuk tassa iluarsissavaa. Una misilittagartuukasinngoreerami aamma nalunngilaa suna kukkussutiginerlugu ingerlaannarlu iluarsissagaa ilimagaara. Immaqa perusunnermik. Aap, taanna massakkut tallineq qullarnerulaarpaa, aap, tassa ajunngilaq. Nå. Ai, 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 kusanaq. Kusanarluinnartumik iluatsippaa. Qanoq isioriarnera iluatsippasippaa aamma. Suu. Taakku, ja. Suu. Tassa misilittagartulaalereerluni aamma nalunarneq ajorami kukkussutit ingerlaannaq iluarsineqarsinnaasaramik taamaalilluni ujarnerup ingerlaannaq kukkussutini iluarsivaa kusanartumillu nusutsilluni kunutsitsinnaammassillugu. Saaqqusersortut marlunnik pilersaarutit malillugit tamaani aallartissaanikuugaluarput. Tassa immaqa fjernsyni ikeqqammisimagaanni maannakkut naammassiartuaarusaarput iligiiaalluni kinngusaqattaarnermi maannakkut hold 1-it Nuumminngaanniit Qajaq Nuuk unammipput. Ujarneq Tobiassen, Sidney Tobiassen aamma Arimuna atia tamakkiisoq. Christian David Josefsen. Christian David Josefsen. Maannakkut nusutteqattaarput. Tamatta ariinnermi taajorparput. Tusaassanerpaami. Christian David. Maannakkut tassa tukkannanniupput. Sakkusinni aana nusutsilerpoq. Aap. Aallartilluataavippoq. Kisianni Qaja. Iluatsippa. Kinngungajaavikkaluarluni imminut annaappoq. Tassa illuatungaanut kinnguleraluarluni sukkasoorujussuarmik kinngunngitsoorluni iluarsivaa kusanaq. Ilumungaatsiaq ila imaattoqqagaluarluni. Suu, Qaja sannikartooraluarluni taamaammat siornatungaa qangattarluni taamatut illuatungaanut kinngusuuleraluarnini. Periataallaqqissutsiminik annaappaa taamaalilluni kinngunngitsoorluni. Assaajuk imannak eqittaariarmat qanoq taanna periuseq taasarpaat? Aalatsineq. Aalatsineq, aa. Aa. Aa, aas. Maannakkut Ari piareersarpoq. Tassa ilimanarsinnaavoq ukua tuukkannanniuttuni aamma ajugaasinnaanissaat Ari iluatsissappagu. Kisianni uku Sisimiormiut hold 1-it tamakkiisumik malinnaaviginnginnakkit nalilersinnaanngilara aamma kingusinnerusukkut paasiumaarparput. Ari saamiata tungaatigut nusutsinniarpoq. Ari Qaja taarnerulaarami isiginiarnalaarpoq uagut skærmitsinni. Ujarneq aatsaannguaq qaannaminik sannikartoorami siunnersorpaa Ari qaannani sannikartilaarlugu killormut ingerlatissagaa. Ai. Ai, kingusoq. Dommerit. Tassa naammasserpasipput iluatsippasippaa. Nuanneq. Sisimiormiut kisimik nipitoottaqanngillat. Aa. Suli aamma Ari isinnaakasiulluni takutippaa. Inuusuttunik ilaqaraluarluni uani. Uanni puisiginnaarlugit. Tassa massakkut saaqqusersortut aallartiliivissapput. Ila unnugu akissarsisinneqassapput. Aa. Pissanganat aamma. Suu, inernissaa pissanganassapput Sisimiormiut hold 1-inut sinilliullugit. Aamma tunniunneqareertut saaqqusersortunut piareersartoqarnerani taagulaarsinnaavagut. Aa. Allassimasuutit nassiuppaat ilinnut. Una immaqa. Unaqarama. Uku. Ukunanngaanniit taava naatsumut angusit qanortoruna taajortigit amerlagamik ukioqatigiiaat. Naatsumut parruttoqarmat. Immaqa meeqqat sisamani arfinilinnut ukiullit niviarsiaqqat. Ima taakkunani Aajana Jørgensen Nuumminngaanniit 40 sekundit. Ila ajunngitsumik. 40 sekundit atorlugit ajugaasimavoq. Berti Geisler Qaqortuminngaanniit 1 minut 9 sekundit atorlugu toonngorluni. Nukappiaqqat aamma sisamani arfinilinnut ukiullit. Robin Klama Nuumminngaanniit 47 sekundit ingerlasimavoq etsinngorlunilu. Heinrich K. Titussen Qaqortuminngaanniit minutsi ataaseq sekundillu 14-it atorsimavai. Taava Mette Jerte Jensen apuutinngitsoorsimavoq. Arfineq-marlunut qulingiluat tungaanut ukiullit niviarsiaqqat Uka-Maja Titussen Qaqortuminngaanniit 58 sekundit atorlugu ajugaasimavoq. Uiloq Brandt Sisimiuninngaanniit minutsi ataaseq sekundillu pingasut atorlugu toonngorsimavoq. Kaila Efraimsen Qaqortuminngaanniit minutsit ataaseq 32 sekundillu atorlugit trenngorsimalluni. Peqataasoqaraluartoq allanut siulliit pingasut taajuinnalerpakka. Taava nukappiaqqat arfineq-marlunut qulingiluat tungaanut ukiullit. Taanna Klama Nuumminngaanniit 49 sekundit atorlugit ajugaasimavoq. Toonngortoq Angutivik Frederiksen Nuumminngaanniit 50 sekundit atorlugit ingerlasimavoq. Andreas Davidsen 51 sekundit atorlugit. Atagu. Imaluunniit nuna, aap, uangaana taajornerlulaariga. Minutsit. Ja, sekundit. Niviarsiaq qulinik 12-inik ukiullit. Simigaq Broberg Ilulissaninngaanniit etsinngorsimavoq. Tassanilu 8 minutsit 23 sekundit atorsimavai. Kakillarnaq Jakobsen Qaqortuminngaanniit 10 minutsit 29 sekundit atorsimavai. Taavalu Ivalut Dalager Larsen Qaqortuminngaanniit 12 minutsit 11 sekundit atorsimallugit. Nukappiaqqat qulinik ukiullit, 12-inik tungaanut ukiullit. Ima. Unammineranni Ammunnguaq Jonathansen Sisimiuninngaanniit minutsit arfineq-marluk 15 sekundillu atorlugit ajugaasimavoq. Miilu J. Frederiksen Nuumminngaanniit minutsit arfineq-marluk 42 sekundit atorlugit toonngorsimalluni. Taavalu Nilas Enoksen Nuumminngaanniit minutsit arfineq-marluk 43 sekundillu atorlugit trenngorsimalluni. Niviarsiaqqat 13-inik 14-inik ukiullit. Arnavara Egede minutsit 23 atorlugit sekundillu 24 etsinngorsimavoq, taava peqataasut allat apuuffissamik apuussimanatik. Nukappiaqqat 13-iniit 14-inik ukiullit. Tassani Malik Kleist 20 minutsit 37 sekundit atorlugit ingerlasimavoq, aappaalu tikinngitsoorsimalluni. Arnat inuusuttuaqqat 15-inik 17-inik ukiullit Pakkutaq Egede Nuumminngaanniit 27 minutseqqissaat atorlugit ajugaasimavoq. Toonngorsimavoq Nadia Enoksen aamma Nuumminngaanneersoq 27 minutsit 22 sekundit atorlugit toonngorsimalluni. Trenngorsimavoq Arnarissoq Olsen Davidsen Sisimiuninngaanniit minutsit 28 5 sekundinillu sivisussilimmik ingerlasimallugu. Angutit inuusuttuaqqat 15-iniit 17-inik ukiullit. Taakkunani ataaseq tikissimavoq Ruben Ivik Nielsen Nuumminngaanniit 53 minutsit atorlugit 7 sekundillu sivisutigisumik piffissaq atorsimallugu etsinngorluni. Inuusuttut arnat 18-iniit 19-inik ukiullit peqataasoq tassani Ria Josefsen Nuumminngaanneersoq 32 minutsit 16 sekundillu atorlugit pissartanngorsimalluni. Inuusuttut angutit 18-iniit 19-inik ukiullit taakkunani marluk apuussimapput, tassa siulliulluni apuuppoq Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanniit minutsit 40 42 sekundillu atorlugit etsinngorsimalluni. Nikolaj Geisler Jakobsen Qaqortuminngaanniit minutsit 47 18 sekundillu atorsimallugit. Arnat inersimasut 20-iniit 34-nik ukiullit tassani aamma siulliit apuuttut pingasut taajulerpakka, tassani Etsinngorpoq Angerlaq Olsen Nuumminngaanniit. Tassanilu 22 minutsit 13 sekundit atorlugit etsinngorsimalluni. Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq 22 minutsit 25 sekundillu atorlugit toonngorluni. Angerlallu pania Ivinnguaq Ane Olsen Nuumminngaanniit aamma trenngorpoq atorlugit 22 minut 39 sekund. Angutit inersimasut 20-ni 34 ukiullit tassani unammisuni pingasut siulliit aamma tassani taajussavakka. Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanniit 35 minutsit 57 sekundit atorlugit etsinngorpoq. Sinni Tobiassen Nuumminngaanniit minutsit 38 atorlugit 43 sekundit toonngussutigalugu. Tassanilu Angerla Lundblad Sisimiuninngaanniit 38 minutsit 47 sekundillu atorlugit trenngorluni. Arnat utoqqasaat nukarliit tassani 35-ni 49 ukiulinni Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanniit minutsit 23 atorlugit 31 sekundillu etsinngorpoq. Toonngorlunilu Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanniit minutsit 27 atorlugit 37 sekundillu toonngussutigalugu. Sinnerilu peqataasut tassani tikinngillat. Angutit utoqqasaat nukarliit 35-niit 49 ukiulinni Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanniit 38 minutsit 53 sekundit atorlugit etsinngorpoq. Toonngorporlu Kasper Larsen Sisimiuninngaanniit 42 minutsit 1 sekundilu atorlugu toonngorluni. Trenngortoq Jafet Davidsen Sisimiuninngaanniit minutsit 42 11 sekundillu trenngussutigalugu apuulluni. Arnat utoqqasaat angajulliit tassani Johanne P. Tobiassen Nuumminngaanniit kisimi apuuppoq 23 minutsit 15 sekundillu atorlugit. Nunatta tamalaanit peqataasoq arnaq aamma ataaseq utoqqasaani 50-iniit ukiulinni qummut kisimi peqataavoq Tysklandiminngaanneersoq Renate Heinze. Taassumalu minutsit 23 36 sekundillu atorsimavai. Angutit utoqqasaat angajulliit taakku 60-it sinnerlugit 60-iniit qummut ukiullit marluk tikittut tassaapput Peter Olsen Ilulissaninngaanniit minutsit 23 36 sekundit atorlugit etsinngorluni. Taava Asger von Wenck Nuumminngaanneersoq minutsit 27 15 sekundillu atorlugit aamma toonngorluni. Tassa naatsumut paarrunnermi angusat taajoreerpakka. Saaqqusersorluni unammisoqarnissaa maannakkut utaqqilaassuarput unammissuseq tulliit aallartinnissaata tungaanut.